Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Of course namuntlha hi ta hi kha lwela hi Benny Mayengani the president, hi lwela hi Hennessy na Cool B. Yeah, so ka siku ra namuntlha of course ra ti 28 ta February hi fike hi vona Benny the president yi fika yi posta hi post here as you can see. Hi fike hi vona yi fika yi tsala ku futhi na loko ni lawula nsati loyi hi 100,000 rand a mi vulanga ku congratulations. Hi leswi hi nga fika hi tsala swona. So what you need to understand guys i ku ti-post leta so from now on Benny Mayengani the president i ta va kha a throw a shade at Severa Paris Rhangani. Why? Because the root ya message luwa so loko u swi tsundzuka kahle wu suka kwalaho ku Severa Paris Rhangani a yi vula ngo RIP eka mani eka buti wa Benny Mayengani loko va lova. So that's it. So the whole entire message la i ku Benny the president kahle kahle yi rhunga Severa Paris Rhangani because of that. Right. Yeah, so ni fike ni nghena ka ti-comments la ni hlamarini la because ni fike ni vona tuvutuvu sports question xa Mayengani as you can see a fika tsala ku Prince Rhangani a nga se vula ku congratulations president ya hina a nga na vumunhu as you can see. So what you need to understand about big fans, the big fans hi tona ti-influence ka artist mani kuma yini ku endla swo karhi. So there's a high possibility yo Severa Prince Rhangani yi nga hetelela yi bifiwile because swi komba na ku na ti-big fans ti le ku tsakeni swona swa mhaka leyi as you can see here. Yeah, and then loko se hi hundza ka leyi hey Manyangatsi yi susini, Manyangatsi yi susini. Yeah, a hi ngheni ka akhawunti ya Manyangatsi, a hi ngheneni fast. Okay, as you can see, hi fike hi vona Manyangatsi the Commissar a fika tsala this post here. A fika tsala Cool B made a song about Hennessy na Majamalume. I ri Cool B endle risimu Hennessy na Majamalume. U vula ka part leyo ni lava swo fana na Hennessy na Majamalume ya wena ni ra a ri humisini for Valentine's Day ni ku mi lo dyisiwa mi ku phinda futhi something like that. Yeah, a ku Hennessy na Majamalume va blue tick-a risimu a ve za va vula nchumu hi risimu leriyani and na video hambi ku ri TikTok video a ve za va endla a ku swa vava as we can see here. So Manyangatsi is correct ni chekini page ra Hennessy guys to be honest ni tlhela ni cheka na le ka TikTok swi nga teka nkarhi ngopfu loko na ha scrolla la but I've checked it ku hava like a wu vulanga nchumu there is not even a TikTok video from both sides eka nsati na le ka muna. Yeah, so a swi helelanga laha hi fike hi vona Cool B the same day of course as you can see a fika hlamula ka post leyi nga ndzi Manyangatsi a fika tsala ku why mi nga vulanga o reference ka risimu a ku xi na politiki demon a vula Manyangatsi a ku ku hi yena i twi na ku couple liya Hennessy na Majamani va busy. Alright a ku ha Manyangatsi ma n'wi tiva musi leswi a nga fika tsala swona la a hi ngheneni ka ti-comments ni vona tlhela a fika tsala swin'wana la. Ya loko hi fika hi cheka ka ti-comments hi fike hi vona Cool B a fika tsala ku a ku ko va yena and few na tin'wani ti-artist ntsanana to ka ti nga talangiki of course swi hi olovela ku promote artist yin'wana na ku yi congratulate. Na ku game leyi yi tele swiphiqo swi tekeni moya wa kereke hi leswi a nga fika tsala so swo clearly laha a ri ku respondeni ka Hennessy na Majamalume. Okay loko hi hundza la hi tlhela hi vona a fika tsala another comment a fika tsala ku ku hi yena i twi na ku va busy swinene Hennessy na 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 Majamalume and that song a yi dumangi I mean a va yi tivi leswi a nga fika kombisa swona Cool B ka mhaka leyi. So mina I have a ask mina ni ta vutisa ngo mi yi vona njhani mhaka leyi ku hi n'wina like was it necessary for Hennessy na Majamalume ku va endla a video or va vula swin'wana hi risimu leriya because obvious ri dumile we are not sure if va ri tiva na that's the problem mara loko ku ri himpela va ri tiva like a swi ri necessary na ku va fika va vula swin'wana na or va endla a video na a ni tivi mi nga ni pfuna ka yaleyo because mi ta ku hi ni buzzed la ni mi nyika hi platform vulavulani loko ri a mi nge za subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe.